Na kena vakaleweni tiko na fomu, na kena soli tiko yani na card beka ni volivoli. Keitou via raica tiko na kena vakadrodroi tiko, lako vinaka tiko se sega. Na me keitou vuli kina e vua na ilesilesi me rawa ni ke so na veisau ena vinakati me caka, me na caka me ra qai vakavinakataki kina na, vakavinakataki tiko na ilakolako. Au a nanuma ni a dodonu me vakaoti mai Dawasamu nikua. Au sa rogoca oqo ni sa toki mai vei keitou i ke. Au kila na qai tomani tale beka, sa tu na turaga na komisina, na qai tomani tale beka vei iratou mai Dawasamu vata kei Namena. Ena dua na gauna mai muri. Me ratou lako ga mai komisina, me a caka vata ga mai kei na nodratou Dawasamu, Naloto, Namena. E vinaka, sa na qai caka tale beka dua tale na gauna o ratou, me vica tale na siga sa tu mai. Io, sa lako vinaka sara tiko na veitalanoa ni vakalewe fomu. Au rogoca tiko ni levu e vakacacani beka na nodra tikotiko, e sega ni laurai tiko na yacadra, e. E lutu tiko na yacadra. E sa tiko tale ga na ituvatuva ni lakolako oqo vei ira na lutu na yacadra. E vakaleweni ga na, me raici iratou ga na vakailesilesi, qai lai laurai na veivalevale se na veitikotiko ko tukuni tiko ni. Au nanuma meu tukuna tale tiko ga i ke ni matata tiko na tabaki tiko na pepa nikua. Sa ratou tabaka tiko mai vakawasoma ratou na dau vola itukutuku. Na kena maroroi na noda veivakabauti na veitalanoa caka oqo. Na kena soli mai na ilavo vei kemuni na lewe ni vanua mo ni tara kina me vakacokotaki kina na nomuni veivalevale. Ni kila vinaka dua na ilavo levu ra veivuke mai kina na veimatanitu. Qai sega wale ga ira na veimatanitu, dua na iwase levu ni vanua e Viti. Ra soli yaya mai ni vakacokotaki na cagilaba. Ko rawata kina na matanitu me vakasoqo na dua na ilavo oqo me wasei vei kemuni na tara nomuni, e tara nomuni veivalevale na cagi me sivi kina na loma ni rua na vula sa oti. Me vakayagataki kina dua na ilavo, qai nanumi me caka kina dua na lawa na loma ni vica na macawa sa oti mai loma ni palimedi. Me maroroi kina na nodra veivakabauti na veimatanitu, da vata kei na veivakabauti ni matanitu vei kemuni na lewe ni vanua. Na kena vakatagi vakadodonu na ilavo oqo me kua na veidabui beka. Kemudou kila, kemudou ke sega na vei kemudou na veidabui. Ia. Dou bula. Ia, ia, caka tu na veitalanoa ya me maroroi kina noda veivakabauti. Me kakua ni dua e vakayagataka cala na ilavo. Vei ira e sega tiko na yacadra vua na lisi. Sa tiko na nodratou ituvatuva o ratou na vakailesilesi. Me ratou na dau qai kauta yani, me qai lai laurai tale mai na nomuni dui tikotiko. E nodratou veivuke beka na turaga na komisina. Nuitaka ni na vakalewe vinaka na veifomu i ke na vakaoti sara yani nikua. Au rogoca tiko ni sa so ni levu, turaga ni koro, iri. E? Sa na vakaoti nikua? O, sa nikua. O. Ni vei dua tiko ga na noqu vosa lekaleka ni vakavinavinaka ni veikidavaki vakaturaga vakavanua.